Hello guys, te kaisa katal video nong bagai tuwi faijao ka. Nogin mankana narok obotamo muya. Tabuni muya tabuk to muya ni jora. And tini chasu kunai. Funga sisire no muya faisika angkai. Muya unduru sana ni hinai. Onek din kaka muya unduru saya. Gendaro wan su tokana video rok upload khalia hinai. Genong bagai haina hai tesa tuwi fikata video. Te muya family yagulo hangka mukmu obo hangka mikmu. Bom laini mikhumo ekdom kholbaya angui tonghayo ko naising nagere mikhumo bangmani tini mikhumo bai muya awanduro chanai so an video sak paithak jora nai tongdi an video te nugui manana te norok boda omo mikhumo no norok thokjak comment khlainan tapokdi angka belekan thokjago obo belekan klik siko tabokai obo te serapsa toni khai keno kotor kotor thanai ragui thanai hain bagai daktin no kholisika nai tongdi an video joyak paithak jordi logiri tongdi an video ni bisingtei yak rok suruwai thangmaikha amsaka khormang belakha yak rowai thangmaikha onek kholka saichung tei busu kholchina ba ko kebo bo logi kwri hinkhe ba nai tongna ba norok ang busuk mikhumo mantini tei baksa chikon tongkha do o chikon o khe ang kholiya je kotor nai kholka iko norok nugui manana ikko naidi chal bisingtwi busu bang tong o je chikon no wngkha kholiya iko naidi wow songya chan je busu thok tong na nare kwthungo se busu thok kwthungo banse thokana haima tongo o mikhumo rok wow. Hah? Coba dah. So guys, finally ang busuk mankha naidi ko pura balti thaisa mankha tesa kholka angka te balti order to mannai surely abo saimano ingke abo khe chikon abo ke ang yakari kai phika kholliya ingke je tongmani je kisa kotor abono saya ka kholi toka. Hello guys, mosok khangnai tebo mosok satung kutung mang mo bagai tala hungjak tala onek kesam mo agin onek kesam satung tungma bagai so mosok pelai kena kungkung tomeka kerak kung tomeka bagai kita mosok khangnai mosok ada taipung rok mosok taipung jaga taipung jat kaham jaji taipung pelai kan thokmo taipung bujul bason thogo mar khai taipung bujul mostang taipung bujul gorok mosok logi khagui mosok khagana nai tongdi Moses tang thongge masai kaham ko kotor no bosor bor baga bor mani bithi rijakse haji hamni ya yang rawa kata utese jako chikon
mosoni belain power tong chai ne gari bola hong hong thangano khunru khan se jeng thangano cái cái nó What's that? Go. Ông cho nên celah, masih celah mang. Celah mang, celah mang. Celah mang. Dush. Dush. Masuk ke rumah, masuk ke rumah. Kita masuk aja, tengok jadi. Tam rumah mana? Bisa masuk mak? Antara itu. Wow. Krum kecakai. Krum kecakai. Mahal sih ya. Wow. Moso panjang dapat video kok. Eki jerok peka kana moso. Moso mungtam salah komen ke seri. Moso mungtam jauh komen ke seri. Kesem. Moso no goi thoge betok tok. A few moments later. So guys, nak makan masuk mangka. Eki jerok at least 1 kilo trong này iko ceman nanarok mosoni price besar rok tabok tok te lokal nih gak ada te besar dam hak saya barang mau pakai masuk mangka